ga majoi shing ra i, ndai Tibet ten pala ti yu i, ndai ore Mongolia ndai ga na yu hkrat wa re ngu hpe, ngai hku na dai hku lu hti lu ai. Dai majaw, ndai moi na anhte a labau, ndai mungkan a gumhkawng ai labau sara J. G. Scott, shi ka da Burma and Beyond ngu hta, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw da, Mongo kaw na yu hkrat wa re ngu hpe hpa anhte ni i sawn shut shara n nga ai. Kachin were the i no doubt of Mongo ancestral nga na shi ka da hpe mu mada lu. British grai n tu ai aten du hkra gaw, anhte gaw anhte gumchying gumsa de anhte nga ai amyu ni rai nga. Maran ning maran du nga ai, marip du, lahpai du, lahtaw du, nhkum du nga na i anhte ni shi a shara de, shi a shara, dai hku na shanhte du magam ni hte anhte ni nga lai mat wa ai, dai hpe maram lu ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta shi ndai i, ndai centralization i, ndai hku na shi a ningbaw ai n nga ai. Yawng gaw myit galu kaba re ai majaw gaw, du grai law mat wa ai. Ya, ngai mung, nye a hpunau ni hpe ngai garan jaw gaw, shanhte yawng du aya hkrai rai mat wa na, ndai ni hpe garan jaw rai. Rai timung, dai hku na central, dai hku n nga timung, ra wa jang gaw yawng chyawm, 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 chyawm na karum hkat ai hpe mu mada lu re. Dai re majaw gaw, lai wa sai aten hta, anhte ni gaw, Myen hte anhte gaw san san nga ai amyu ni re, hpa ma n seng ai. Anhte mungdan san san. Dai majaw, dai ga sadi le, anhte gaw Kachin State ngu hte she, mying dai hte she anhte la nga le. State ngu gaw mungdan hpe tsun ai she re gaw, pyi ne ngu Myen ni anhte shanun na matu. I, htu, Mindung mi ni garan da ya, i, hkauna pa kaw wa galaw sha zawn zawn, n chyang zawn zawn, i, shanhte dai nga de n shang shang ra shanhte shakut taw le, i, dai she re gaw, mi kaw na shi mungdan e shi re gaw, state. State ngu gaw ngai, mayawng ngai galang ai tsun ga, state ngu, hpa majaw, i, ndai state ngu ndai, rai le, i, tinang mungdan ngu na, state power, i, tinang a, i, ndai daru magam ahkaw ahkang le, ndai state budget, state fund, state visit, state guest, n rai, i, ding re a. Dai hpe mung anhte gaw pyi ne ngu na shanhte hpe shanun ya le, i. Moi British a prat hta, Myen langai mi Jinghpaw mung de majoi n mai lu nga gaw, grau shapraw kau gaw. Hpa majaw shi, ndai gaw Jinghpaw mungdan san san re ai majaw. Ya dai ni du hkra Kala mung gaw dai hpe naw practice galaw, North East State, i, seven states. Kala langai mi gaw Naga mung de majoi n mai sha nga gaw shi. Visa n lawm ai sha grau shapraw kau gaw Naga ni, adup shapraw hte hte re gaw. Dai re ai majaw gaw, lai wa sai aten hta, 1947 ning ndai Myen ni rau pawng na shanglawt la na mahka e. Anhte, nang gaw, anhte Jinghpaw mung gaw, Jinghpaw a jahpan gaw, tsa lam shadang 70. Daram nga ai. Dai loi shanhte a ndai masha jahpan hta ai e, ndai gaw, ndai, htaw ra, ndai mali n mai a lahta de n lawm ai, Putao kaga n lawm ai, Hkugawng pa na n lawm ai. Dai ni yawng pawng yang tsa lam hta 70 re ai. Shanhte jahpan madun ta gaw 54 nga, lama she yawng lawm yu, anhte na tsa lam hta 70 anhte ni nga ai. Mai gaw grau shapraw ai gaw, n mai shang ai gaw. Rai timung, ndai, rai ngut ai hpang, shanglawt lu ngut ai hpang, 52 kun, 54 kun dai shaloi, တိုင်းရင်းသား စည်းလုံးညီညွတ်မှုကို ပြိုကွဲစေသော ဥပဒေဖြစ်၍ ဖျက်သိမ်းလိုက်သည် nga shaloi kaw na Myen na Sam mada, Kala mada, Mawa mada, majoi rut shang wa le. British gaw Myen mung hpe zing ngut ai hpang gaw, Jinghpaw mung ma zing la na nga na shanhte htim lung wa gaw, 1889 ning January hta nang ne du wa sai, dai rai nga. Shawng ningnan gasat, shanhte hpe hkap gasat ai gaw, Meza kaw mai rawn du ni hpe hkap gasat ai re, nga hpe chye lu ai. Dai hpe gaw, gara kaw mu mada lu ai, U Thant ni ka ai, ပြည်တော်သာခရီးစဉ် ngu ai laika buk hta, British ni nang Jinghpaw mung de lung wa shaloi, ndai mai rawn du ni shawng e, ndai Meza bum mayan kaw na hkap gasat hpang sai, nga dai kaw ka da hpe matsing lu hku re. Dai kaw na, manu dut mane gasat mat wa gaw, nang ndai Manmaw lam hku na lung wa ni hpe yawng, dai de na Gauri du ni, Zi du ni, Lahpai du ni, nga ma nga ni yawng hkap gasat ai, htaw, Sadung Sama ga de du hkra gasat ai, kanu 40 ning ram nang rai na, 30 ning jan gaw ninghkap ai hku nga. Dai majaw British gaw hpa baw nga i yang she, shanhte hpe ninghkap ai hta, masha n law htum rai na she, shaning na htum gasat ai gaw, ndai Jinghpaw ni re ai ngu tsun da ai lam nga ai da.